Na te mete pian, thuciam lui sunga kigen siampite i zuih ding ngeina teng zo dikdek in a lung tua teng siangtho pen mun a lut ding ciangah tua teng tawh kisiansuah. Tua kisiansuah kei a leh siangtho pen mun a tun ciangin ah amah pen a siangtho kei a leh si cih dana i theihsa dana mete. Tua hin hih kum hih siampipa Caiaphas in ah pen kum 19 sung uk cih ahih ciangin ah tua siangtho pen munah 19 vei lut cihna maw? 19 vei sung lut thei, lut zo. Tua ahih manin amah pen amah le amah zong siangtho kisa mahmah. Amah le amah zong hi kisa mahmah e maw? Tua mipite in zong zakta, Rom kumpipa in ah zong zakta mahmah e. Thukham hilhsiate na leng dong siampi khempeuh ah zong amah makai pen ahih manin ah zakta mahmah uh. Amah zong hi kisa mahmah maw? Kei kanin a lian zong om lo ding hi cih zah dongah amah a kingaihsun khat ahi ci Lai Siangtho siamte genna i simkhakna panin maw? Tua teng kigen ni na. Hih siampite le thukham hilhsiate a kikupna uh pen hih Caiaphas inn ah kikum uh in ah. Tua lai mun panin bangci hiam cih leh, hih Paisan pawi hun sungin ah Jerusalem ah pen mi khempeuh tampi tak pai ahih manin tua sungin that leng pen mi pawlkhat ten Jesu pen a minthang mahmah kamsang khatin ngaihsun uh ahih manin ah mipi lakah that in hi leng pen buaina lianpi om kha ding ci mipi honpite a kihtakna a man un ah, a kihtak man un ah amau pen tua dana thu a kikum sim uh na hi hi na. Tua pen a neu thumna, tua ciangin 12te sung panin Judas Iskariot tapa Judas sungah Satan hong lut ci maw? Hih Luka in a bel Satan hong lut ci na, tua lo, a dangte a bel. Hih tua bangin a kikupna thu pen Judah ei Kawlgam pau in ci leng Judah siaka zo in na za mete, na thei kha ahih manin amah kipumpiak e. Kipumpiak in ah amaute tawh thu kikum. Thu a kikup ciangin ah, tua ahih manin Judas va paikhia a, siampi liante le biakinn cing palik mangte tawh va kiho uh a, amaute khut sungah Jesu a piak theih nading zia a kikum uh hi ci. Hih Luka sungah pen a lian 2 le 3, a lian 2 pan 4 kikal sungah pen a kiciapteh lo khat om e mete. Lungdamna Mate in ah pen, Matthai in ah bang na ci hiam cih leh hih kikalah pen Bethany khua Jesu sathau a kinilhnate gen maw? Hih lai-ah gen lo in ah tua khit ciang in ah hih thu a piang maw? Tua khit ciangah tua sathau a kinilh pen nungzuite in ah pammaihsa e, heh uh ci mai ni, thukim lo, tua thukim lote pawl hi lo diam maw, Judas kei uh maw? Tua pana paikhia in ah Jesu a kithah theih nadingin ah tua thu kikum siampite le thukham hilhsiate kiangah va pai in ah va kiho uh ci mete. Amau ngana, amaute na nuam mahmah uh ci. Amah in ah pen Jesu pen no, bangci a va lehhek ci mai ni. Lehhek in a lehhek ciangah, banga, no tua hi leh bang tawh hong ngoih, pia ding mete, bang tawh hong ngoih ding na hi uh hiam a cih ciangin ah siampi liante in ah dangka 30 tawh ci ahi ve maw? Tua pen i theihsa ci ni, dangka 30. Bang hang dangka 30 tawh ci sese hiam cih leh, nidang lai in ah ci, bawngtal khat in ah sila pasal ahi zong numei ahi zongin a ki tawh a siklup a hi leh, dangka 30 liau in ah a bawngtal pen kithat lum ding cih ngeina khat na om in ah, tua siampi liante in ah Jesu pen bangmah a sim vet lohna lahna un ah dangka 30 a ci sese na hi ci e maw? In hih Judah siaka zo in ah pen pawlkhatten thugen sia pawlkhatten a gen uh ciangin ah sum deih man hi. Sum deih man a mete, i Topa Jesu pen tua banga sum deih luai cianga a zuak hi a ci khawng zong om ci. A hiang a taktakin hi leh a kikan ciangin tua na hi lo zaw in ah, aman pen ama i deihtelna zangin Jesu a lehhek na hi zaw hi ci. Tua mah banga ei zong i nuntakna sungah mete, i banga le i Khristian nuntakna sungah zong e, ei deihtelna, i lampialna cih khawng, Jesu i zuak khak pakna, i thanemna, i pukna cih khawng pen ei deihtelna lampi i zuih ciangah kipuk. Ei deihtel bang lampi dana i kalsuan ciangah Jesu khawng a kilehhek kha thei ahihna maw? Tua gen nuam hang. Tua dana a kikup uh cianga dangka 30 tawh a kikup uh cianga Judas zong mete thukim in ah aman zong Jesu pen amaute khut sungah piak theih nading lampi tuamtuam zong pah saisai dan hi tuak maw. Ei tawh kibangsa peuhmah hi. Ei zong khat veivei ciang, Topa aw, nang lo ngal ci kei sam in ah. A yang a leitung thu le late i et ciang a, ei pen ka laisai. Tuate mangngilh in kitaklah mahmah in mate, gentehna gen pak leng, mi khat i heh ong totna cih khawng e, mi ong kona cih khawng pen va thuk pah nuam sese, tua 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 khawng va ci nuam pah e mate. In tua pen ei deihtelna na kizui kha, zui kha i ciang a kikhial, Kha Siangtho gah cih khawng kigah thei lo hi pah e maw. Ina tua dan teng ci ni na, 15na paisuk ni na. Tu zingsang in zong Sia Hau in tawm khat ong gen khin mate, 15 panin ah tua i gengenna sung teng 17 ciang bang huam suk khin maw. Ina nidang lai in Paisan pawi a kibawl ciang tua hi ina, Topa Jesu le a nungzuite in a Paisan pawi a bawl uh ciangin, tawm khat gen leng, nidang lai Paisan pawi a kibawl cianga pen gentehna bang ko inn a bawl ding cih dan ahih leh pen inntekpa in ah khutsil ci e maw. Tua na teng dena hai sungah bang teng hih ding cih teng khawng ahih khit ciang khutsil ci e, na nek taktak nu ciang khutsil ci e. A yang ei nungzuite tawh Paisan pawi i Topa Jesu in a bawl ciangin ah amau zong sabuai tua hai koih, tua hai sungah pen lenggahzu koih in ah tua a lum pen diah uh mate. Diah uh in ah amau pen mi 10, Topa Jesu tawh 13 bang ahih cianga sawk khawm lo ding mate, kuang khat, kei uh mawh dan a kim a kiangah Johan tawh, tua Judas tawh tu ding ahih ciang kuang khat pen mi thum cih khawng in ah maw, sawk khawm hi ding ahi ve maw. Sawk khawm dingin um ing. Ina tua cianga pen amau, i Topa Jesu in a khe silsak ci e maw. Tua lai munah pen aman inntek a sepna maw, inntek a sepna kilangin. Tua hi ciang nungzuite tawh Paisan pawi a bawlkhop ding pen aman ngaklah mahmah hi cih tu zingsang zong Sia Hau in hon khat hong gen suk khin ahih manin i hunte zong paito zitzit in ah i gen nop bulpi pen a neu 19 panin ah 20 ciang kikal sung teng gen pak saisai ni in ah. Tua ciangin an lum la-in Pasian tungah lungdamna a ko khit ciangin amaute tungah pia a, hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Keimah nong phawk nadingun na ne un ci. Hih nungzuite tawh amau Paisan pawi ne ding hi ta mate. I Topa Jesu pen nusia ding sih kamvai khak hi ta maw. In ne khomun i nekte pen Jesu i pumpi i phawkna, amah i phawkna ci. Tua ciang 20na, tua mah bangin an a nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia a, hih lenggahzu pen note adingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi ci. Hih lai mun pen tha ngah cihtakin ngah e maw. Hih zani bang i sim cianga, zani zingsang sim cianga tha ngah lua e. A thaka nekkhawm khawng i nek ciang pen i nekkhawm tua khomun pen Jesu pumpi hi in ah amah i phawk nadinga i zat hi. Oma ang kamvai khak mah bangin mate, hih ni-a kipankhia tu dong i zat hi in ah. Tua khit ciang a sisan in lenggahzu in ahih leh pen Jesu sisan etsakna hi a, tua sisan in bangteng sem hiam cih tua pen tha ngah cihtakin tha ngah ka hih manin maw. Tawmkhat kikum suk ni ei. Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ci mate. Ina tha ngah mahmah ing. Hih thuciamna cih pen Lai Siangtho sung hih lui, Pasian in ah Lai Siangtho sung en lehang, Pasian in ah a bawlsa mi khempeuh tungah pen thuciamna tampitak bawl le maw. Tampitak bawl in ah, a hiang pen mihingte in ah tua ama khunsa thuciamna pen mihingte lam panin ah kizui zo lo maw. Kizui zo lo in ah, tua hi cianga hih thuciamna pen bang hanga aman hong pia hiam cih leh, mihingte thupha hong piak nop cianga thuciamna pia den hi ci. A hiang pen mihingte in pen, Pasian in pen thupha hong pia nuam lua mahmah in ah thuciamna hong pia den hi napi in ei mihingte in ah i zuih zawh loh ciangin ah Jesu sisan in ah mihingte le Pasian kikalah tua thuciamna, mihingte lam pan pelh kha den mate, mihingte lam pan piatkuat kha den, mihingte lam pan pen palsat kha den i hih manin ah tua thuciamna pen a kipsak nadinga mate, Jesu sisan hong luangkhia ahihna maw. Jesu sisan hangin ah thuciamna zuihzawh lohna panin ah mate, Jesu sisan hangin mihingte in ah Pasian thuciamna zui zo lo i hih manin Pasian hehna pan Zui zo lo i ciangah Pasian heh hi ta hi ve. Tua ahih manin Pasian hehna panin ah Jesu in a sisan tawh eite hong honkhia ahihna maw. Tua khit ciang mihingte zuih zawh loh Jesu sisan hang bekin mihingte in zui zo lo hi mah taleng Jesu in ah tua Pasian thuciamnate zui zo ahih manin tua i theihtheihsa mah bangin ah a zui zo pa Jesu sisan hangin ah Pasian le mihingte, Pasian le eite kikalah pen tua thuciamna thak khat hong kikhung ahih manin ah tha ngah cihtakin tha ngah ing maw. In thuciamna thak kikipsak hi ta ahih manin ah, thuciamna a palsat lo, a kikhung thuciamna pen a zui zo Jesu sisan hangin mihingte le eite le Pasian kikalah, tua Jesu sisan in ah thuciamna hong kipsak ahih manin tua thuciamna in ah pen mate, sia thei lo kip tawntung ahihna pen ka thangahna maw, tha ngah mahmah ing ci. Tua le hih Jesu sisan pen in ah maw, tua tu kha sung thu ngen in ah, thu ngen in tua le ka om le, Jesu in ah hong loh khitsak khin zo cih khat ka lungsim sung om peuhmah maw. Tua pen in ah Jesu sisan in ah pen thuciamna thak kipsak ahih manin kei min zong, kei ka min zong pen kigelh ci ni, ka minpi a thei lo zong bel hon khat om ding in ah sau luai gen dah ning. Ka minpi pen kigelh phei mate, no thei dingin ci ni, Facebook min tawh Mary Lam Siang ci a ka min kigelh phei. Ka min kigelh phei in ah, ngaihsun e, ei UN mite hih manin mate fal cih dan a ngaihsun e maw. Vantung ah zong kei fal ding kikoihsak ding hi. Mary Lam Siang ci na kigelh ding nambat khat bang va kici ding. Tua ciang zingsang tung i thawh phet a kipan nambat khat, ei tua, heh pahpah ei ci ding. Nambat nih ah, mi haza ei ci ding. Nambat thumna pen, a lungtom ei ci ding. Nambat lina pen a tate tai pahpah ei ci ding. Nambat ngana pen a pasal tungah lungkim kei ei cih khawng a kigelh suk ding dan a khansa e maw. A hiangah pen Jesu in lohsak khin zo. Jesu leiba teng hong lohsak khin zo. Tua sisan in ka minte kigelh in, a hiang Satan in bel tua dan a kei i a ne chet a poihpoih teng hong gelh suksak hang pen Jesu sisan in nisim in ah a tawntung tawntung a ding lohsak bek hi lo in ah, nisim i gamtatna, i lungsim ngaihsutnate zong aman i lohsak den, i Pa kiangah, i Pa zia lam a tua ahih manin ah mate, tua sisan in hong sawp siangsak den ahihna thakin Topan tu kha sungah telsak in ah ka lungdam cih takin dam in ah mate, Topa ngitna pen thuk mahmah hihna mate. Tua khit ciang Jesu Pasian thuciamna thak a kipsak ci ahih manin ah, tua sisan sungah eite pen i omna ka hih leh mate, bangmah in hong nawngkaisak thei lo. Bangmah in hong susia thei lo. Tua ahih manin ah ei pen tapa za ngahte mate, inn luah za ngahte, Jesu sisan beel cintenin i omna ka hih leh pen tua hih, ka thangah mahmah lai a pen Jesu sisan beel in, lai ka simna sung khat ah, hih Jesu sisan i belh a Pasian thuciamna thak a kipsak, Jesu sisan a beelte pen ci, Pasian thuciamna, Pasian thuciamna a kigelh hih Pasian kammal sungah thupha khempeuh pen, tua Jesu sisan tawh tatkhiatna a ngahte le a umte ading ci ei. Nang ading hong kisehkhol sitset ahihna maw. Tua hin Pasian kammal pen uphuai mahmah, sanhuai mahmah, thupha a kici khempeuh zong pen nang ading Jesu sisan hangin ah hong kipia khin, thuciamna thak hong kikipsak khin ahihna maw. Tua i theihsa bana thakin ah, tua teng hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah khangnote zong i nuntakna sungah tua kei khangno lai ing e cih ding hi lo a mate, tua Jesu sisan muang in ah i thanem hun ciang nang pen Jesu sisan tawh thuciamna thak tawh a kikipsak khinsa, Pasian tawh a kilem khinsa, Jesu sisan hangin Pasian tawh kilemna a ngah khinsa na hihna, i hihnate mangngilh lo in ah i khangnonate pen tua bangin Jesu sisan pen zakta in hi leng pen i nuntakna sungah siatna om lo ding maw. Tua tawmcik khatte cim phangphang ni na, tua ni thum ni pen ko siate tawh hiah thunget khopna nei in ah, tua le phatna la sungah pen nang lo deih dang nei keng a cih mate, tua la sa in ah, tua la in ah hong lawng kha mahmah in ah i nuntakna sungah pen, Nang tawh kigamla leng kei ka sia ding ci ahih manin mate, i khangnote bang hanthawn nuam phadeuh i ngei maw? Ina khangnote pen i nuntakna kisiat loh nadingin ah Pasian tawh kigamla lo ding. Jesu thu, Pasian thuciamna thak a kipsak Jesu sisan belin i nuntak ahih leh pen i nuntakna pen kisia lo ding a, amah tawh nuntak nuamin nungta khawm in ah vantung gamah mate, thupha sang bek hi lo in, lei-ah thupha sang bek hi lo in ah vantung dongah thaman i ngah ding ahihna maw? Tua ciang tua Pasian thuciamna thak mate a kipsak Jesu sisan in ah pen i mawhna hong maisak bek hi lo in ah, i vantung dongah mate, vantung dongah i lungdamna hong pia ding, vantung tuuno, vantung nopsakna teng i ngah nading tua i lametna zong ahihna maw? Jesu san hang bek ahihna cih tua teng Jesu Pasian thuciamna thak a kipsak Jesu sisan bel cinten in ah i lung, i dah ni, i lungkham ni in ah tua Jesu san mah bel cinten in hi leng Topan eite pen gualzawhna hong pia ding hi. Amah i lungkimna ngahsak ding hi cih tua teng tawh Pasian kammal a kikum khawm hi ni. Na i genkhiatna khempeuh Pasian minthan nading hi ta hen. Worship te Jesu min tawh muak ziahziah ni ei le. Tha i ngah kim hia? Ina tha ngah mahmah hang maw? Ina Pasian ina eite adingin hong sepsakna tuni ina zong mate, Pasian i hong sepsakna hanga eite zong cidam takin mate ama biakbuk sungah ama min phat thei hi hang. Amen. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam hi. Thuhilhkikna a lian 10 a neu 17. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian uh a lian, a vanglian, a kihtathuai Pasian, angvan nei loin sumgolh a la lo, pasiante Pasian, topate Topa ahi hi ci. Amen. Eite Pasian pen topate Topa, pasiante Pasian hi. Amen. Amen. Ina tua a vanglian Pasian phat khawm ina, i omna tek pan Topa i zahtakna tawh ding tawh ina khatvei ki-apna nei masa ni. Halleluiah. Topa Pasian lungdam ung, na tate nong itna nong hehpihnate kicingin Topa. Oh, nong itnate hangin Topa Pasian hih ciang hong tonpih Pasian nangma tungah lungdam ung ei Topa. Oh, nang bang a vanglian nang om kei Topa. Oh, nang bang phat cih kilawm nang om kei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Ka hun khempeuh na khut sung kong ap uh Topa. A vanglian nangmah hong phat ung Topa. Halleluiah. ciam pen lo pa tawh i Pasian phat khawm lai, pahtawi khawm lai ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Hallelujah. Nasem khawm ngei lo Pasian. praise how great is your name. Stand above them all. All thrones and dominions, all power and position, your name stand above them all. All the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Generation falling down in worship, sing the song of ages to the Lamb. All who walk before us, and all who will believe, sing the song forever to the Lamb. Is the highest your name, is the highest your name. Oh, a sang pen na munah nang na kilawm hi Topa. All thrones and dominions, all power and position, your name stand pen a kilawm pen Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Kilawm hong sa ngiat ung Topa. Halleluiah. Kilawm ngiat teh Topa. Oh, deidan nei lo Pasian, ka hihna khempeuh tawh Topa nangma khephung kong zot sim un Topa. Nangma ompihnate nong ngahsak a, oh Topa Pasian, a thuk pen nangma itnate, a thuk pen nangma hehpihnate nong telsak manin nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Phatna biakpiakna Topa nong tonpihna nong ompihnate hangin lungdam thu kong ko uh hi. Ka neih lai hun le vaite khempeuh vua Kha Siangtho hong makaih in ci-in Jesu min suangin khut kong mon sung ki-apin thu kong ngen uh hi, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Suakta kim hiam? Biakpiak suakta kim dia kilamen mahmah ngei, nuam mahmah ei. Jesu in ah vanah a lentoh madeuh in ah kam tampi vaikhakna la bang vaikhak, bang vaikhakte khat lian ngen vo leh. Kilamten khat, kilamten khat. Siamah nun dengah deihta tampi ngen khit hi ven maw? Kilamten khat ngen vo leh, kilamten khat. Phawk pak lo maw? Dia Bible study deihtak kipia hong na tun mangngilh ciat. Ciamnuihna hi ei. Jesu in ah dengah laisak mah bangin ah eite tungah kamciam pia in ah, a kamciam pia ngiat, a Kha Siangtho pia ngiat ahih man tuni in ah a Kha Siangtho makaihna mah nuam zungzung, nuam ngaungau kisa hi. Ahih man tuni in ah worship makaih, worship siam, musician te le Kha Siangtho i vekpi in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Ena, na vek ua hoih thei lo na i ciang aw. Na hau kidawk singsang khin ahih ciangah ciang pian kai ve. Lungdam ei, tuni in ah ZCA pawlpi ah khatvei ka kikhopna cih a om zenzen a leh na khut uh lapsak leuteh. Om lo. Om lo ahih leh lah lungdam huai ei teng mah. Biakinn dimtak Topa'n phuk ahih man lungdam hang. Tu in ah hunte a banin paito ni in ah sumpi donna, neihsa kaihkhopna lam hisak ni in ah, neihsa kaihkhopsak ding Na Muang le Hoih Sum, ngapsak ding En Khai. Lawmpa. Sorry mahmah, lawm mu lo hi ngei. Sumpite apna nei ni. Lungdam ung Topa, tuni sun tawntung biakpiaknate nangman nuamtaka nong gualzawhpih a, nitak khangno hunte nong kipansak thei kim in na tungah lungdam hong ko ung. Tuni kote nong piaksa hih sumte lak pan kong khenkhiat uh sumpite a namtui hong sansak inla, hong piakhia na tate a kawm vive thupha hong piaksak inla, nangmah a zak tampi hong thuk kei ngit ta in cin na tungah lungdam kong ko Topa Pasian aw. Ka nung ang ding ai cia mangngilh le, phandah langsia dingin ah, Zongam. Pai aw le, Zongam. Ya, lawm tang e, ngah lai ni aw. Kong lasak mah maw, lawm tang e lin. Teci pan nopna nei maw, teci pangsak phot ni aw. Halleluiah. Kei teci pang dingin ah, tuni ciang dong Pasian in ka nuntakna hong cing hong kem. Pasian tungah lungdam ko masa ing. Ciang ka nu le ka pa hong dampih lai-a ka pianthak khak mah hampha kisa penpen ing. Ka mailam nuntakna ding khempeuh zong Pasian khut sungah om hi cih ama tungah teci lungdam kohna hong nei ing. Nakpi in lungdam. Tua kong lasak ding uh pen maw, a kikawm mah tawh, a kikawm nuntakna cih tawh phatna nei nung ei. Kisa in nuntakna Pasian nangawn phawk loin, zu le sa khang a tutkhawlin hong bawlpa na phawk lo hang, na nunna taktak pen a kikawm hi e. A kikawm Pasian hong kop hi e. A zangsiat mite a hampha hi. A telsiam, a mehbawl siam mite, Abraham thuphate khuang bang lua ding hi. Pasian bawlsa i lei nunna kisak theihna om het kei. Pil kisa in buai minthang tampi na nei phial zongin, a kikawm na nunna taktak a neipa nong lak ni teh, na pil na siamnate lei a mangthang ding. A kikawm Pasian hong kop hi e. A zangsiat mite a hampha hi. A telsiam, a mehbawl siam mite, Abraham thuphate khuang bang lua ding hi. Zawng kisa in na lei pumpi, zumna daina na thuak zong, na nuntakna hong kawm Pasian ahi lam na tel nak leh, zawng in hau in om phial ta leh, pil in hai in na om zong, a piangna khempeuh ah na lungkim lel ding. A kikawm Pasian hong kop hi e. A zangsiat mite a hampha hi. A telsiam, a mehbawl siam mite, Abraham thuphate khuang bang lua ding hi. A kikawm Pasian hong kop hi e. A zangsiat mite a hampha hi. A telsiam, a mehbawl siam mite, Abraham thuphate khuang bang lua ding hi. Abraham thuphate khuang bang lua ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ka lai sai, siam taktak uh cei. Zaidai vocal band te bang uh cei. Thiam lo cei, Topa in mailam a zatsak semsem ta hen. Sumpi a pia khiam lo kim le ngapsang donsak teng Topa in a zah tampi in thupha hong piaksak ta hen. A tunak khangno lam pan zaksak ding a om le thu zaksakna hun i sang ni le. Hallelujah. Hallelujah. Good evening. Good boy. Okay. Ina, khangno lam pan mate, thuzaksakna nei pak ning ei. Ina, maikal a kipan mate, i biakpiakna service te kilaihta ding cih maw. Ina, sun hita leh, nitak khangno hun hita leh, sun lam pen ahih leh zingsang nai 9 pan pan ding maw. Nitak ahih leh nai 7 le langa i pat pen nai 7 panin ah Bible study kipanta ding maw. Tua ciangin ah, nili ni ahih leh pen pung, nili ni ahih leh bel pungmana pai ding maw. Nili ni pen i pai ngei dan mah a pai ding. Tua khit ciang, hong tung ding nili ni ahih leh bel history maker maw, cialpi om in ah tua bel hua sungah va zang khawm ding hi hang cih a kizasak sawnsawn hi hang. Tua ciangin ah zanhah, khathak zanhah thunget maw. Tua Sani ni nitak ding hi in ah, ahi zongin ah vai tuamtuam tua i cialpi teng khawng om ahih manin ah a kal kik ah kisot to maw. Hi in ah a kal kik ah thasan in ah mapang khawm lai ni cih a kizasak hi hang. Tua ciangin ah khat lailai om ei, a hoih mahmah le a nop mahmah ding khat. Nipi ni sun ciang maw, hong tung ding Nipi ni sun tak ciangin ah khangno khempeuh a hoih penpen in ah hong kizem un. Ina bang kivaihawm hiam cih leh biakpiakna i man khit ciangin ah kuamah ciah lo ding maw khangnote. Ina kuamah ciah lo ding in ah, kilawmtakna kum lang tua, tun kum lang bang hi ta mate. Ina kum lang bang Topa in ah hong gualzawhpih ahih manin ah khangnote kilawmtatna ci in ah man khawng kizaih ding, ahi zong kihawl khawm ding, ya i pam a Pu Duh Rua maw, ina. Na nui kei ve ua, a nop ding dan na thei lo, na thei lo man uh hi. Hong pai sin le cin, camera te nasia takin ah hong bawlsak ding uh, amau deih takin hong edit sak ding uh. Ala. Tuni a na sivomte, na sivom na lakkhiatte khawng amau zo lua e. Ina, tua hi in ah hong tung ding Nipi ni tak ciangin ah maw, khangnote a kuamah peuh ciah suak lo in ah mate, biakpiakna hun i man khit ciangin ah a hoih thei penpen in ah hong kizem un. Na profile ding hi. Ina, Pu Duh Rua, khangnote kilawmtatna nei khawm ding. Topa'n kum lang ciang hong gualzawhpih ahih manin ah kithuah khawm ding, khat le khat kifellowship khawm ding hi hang cih a kizawn le a kizasak hi hang ei le, tua bek tham lo in ah Khazih aituam zong mate, a pia nuam lai i om leh kingah lua hi, hong welcome mahmah hi ung. Amen. Topa adingin ah ken piakhia nuam lai veng aw na cih a leh khangno makaite tungah na ap ding hi teh cih Jesu min tawh a kizawn le a kizasak hi hang ei le, thuzaksakna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Lungdam ei. Thuzaksakna khempeuh ciamteh le zui pah ciatciat ne le maw. Pufil nei lo pawl a masa koih lo ding hi a, keite pawl. Maikal ah nambat tat ding e, a nei lo pawl, kei bang nambat khat i pah ding kai ciang a. Lawm hang ei, khangnote thusiam mahmah uh cai, media te a muang mahmah uh ngei. Ina, tuna, tulaitak khuahun zong hoih mel loh tawh, hun man baih leng ki-ut tek ahih manin ah tuna siapa sam dom i manin ah i vekpi in dingto in siapa sam hi ni le. Khut bengin hong khawm ziahziah dih ni guai. I thaneih zah in i thasan lai dih ni ei. Oh, halleluiah, halleluiah. Na giate a khut na beng phei inla shalom na kici dih maw. Khat le khat na ki high five unla shalom ci dih ni. Khai le i vekpi in tuk kik ni le. Lungdam ei, lungdam ei, tuk kik ni le. I phat Topa, i muak Topa Kha Siangtho in ah eite laizangah na hong sem khin zaw ahih manin tua Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. A lai sai, ek sai vat zezen ang ei. Nai 9 san nai lua hunpi pai zaw ei te maw. Hi na, hun tam a ngah suak hang in ah lungdam huai ei maw taw. I mah lo maw le. Na giate khia man baih ding na ci vo le. Hong kizasak ziahziahte zong a lawphuai vive hi in ah, maikal ah zong mate i sin thak dingte ah zong hanciam ziahziah ding hi hang cih tua kigen nuam hang in ah, Nipi ni zingsang nai 9te i hanciam zek mah kul ding a hang in ah, tua ma bus in hong dawn dih hi maw kaih ciam mate, bus bang giat le lang pawl ai diam, tua bus makaite in ah hong zasak kik un cin, tua mah in kithawi hi leng inn ah pawl ai bel nai 8 bang ai kisin ziahziah kul ta ding ai ve maw. Tua ta ciah i hanciam mah kul ding hi. Hanciam ni cin a thakin tha kipia nuam ang ei. Halleluiah. Hanciam tantan mah i kalsuante mah thupi ngaungau nuam ngaungau hi ve aw. Ai na guai. Tua ahih manin ah maikal ah i hanciam ziahziah dingin ah mimal khat kim thu, a thakin ah tha kipia nuam hang. Tua hi in ah tua dan khawng i gen tak ciangin ah ci ka phawk pak thu khat ah mi nam thum om ci a. Pawlkhatte in ah a hoih mahmah sam hang mate. Hi in ah siaten zong a cih sam hang, hun lap ding a cih sam hang, kipan baih ding cih sam hang ci in ah sam hang tawh a buai pen hon khat om hi ci ahi ve. Ei teng lakah i om kha tam bel thei lo maw. Hi in nai 9 in kipan ding a cih sam uh hang bel. Ate, tuamtuam zong om thei hi ci. Tua tak ciangin ah a khat leuleute in ah tua cih pen uh bel hih zo leng hoih mah ding ahi ve. Maw, hih zawh sawm nai lo. Hih zo leng cih tawh khawlkhawl hi ci ahi ve. Hih zo leng bel hoih mah ding hi ven. Mate, a hih zo lo mawk hi tak cia cih nai ve maw. Tua tak ciangin ah a khangtote pen bang ci hiam cih leh a nam a thumna, a toma gen pak ni a thumnate pen, ei, sem pah ni ei, hih pah ni ei, pai pah ding a cite pen khangto hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua pen kikhelna, change, kikhelna hi ci ngiat hi ei. Tuate ciang nang pen sem pah ni ei, hih pah ni ei a ci pawl maw, a cih sam hang a cihte pawl maw, hih zo leng a cihte pawl maw, lawm nang koi pen na kici vo. Kipuahphat ding khawng i gen sam hang. Kha Siangtho in lawng ta hen. Khai leh tu sung teng Topan thupha pia in ah, dahna tampi i tuak zong om in ah, tuate sung mah panin ah, a kuakuan hi ta leh lungdamna thu mah i gen to zel a nung in ah khangnote tawh, gospel ka paina uh zong a dang thu ka gen ding hiam ci-in ah ka lungngai kawm ah lungdamna thu mah gospel mah ahih manin ah ci-in ah lungdamna thu mah ka na gen uh a, Topa ngitna late mah sa in ah suakta in lungnuam in lungkim in lungtai in ah Topa khephung zong zuan ngiat, tangvalte zong ki-ap ngiat uh ahih manin ah Topa min i phat hi. Tua ahih manin ah tu sung teng in ah lungdamna thu, Jesu hong gupkhiatna thu, i mawhna a maina thu, mawhnei i hihna le a maina thu, i hihna bangbang Topa in hong sang ahihna thu le hong itna in kikhel ngei lo in a tawntung a kip ngitnget ahih lam nakpi takin ah kigen phapha in ah kiphawksak dikdek hi ni hang. Tua khit tak ciangin ah, tu sung in ah, tua kal sung in ah ka lungsim ah a om mahmah leuleu in, tua ciang bek tawh eite a khawl hi loin a khangto a khangcing dingte, Topa in a hong deihte i hih lam kiphawk a, i khantoh ding zong nakpi takin a kideihsak sem hi hang. Halleluiah. Khangnote 51 tawh gospel pai ding paikhiat ma in ah, ei pawl pen photphot in ah, a mun dangah phone na khoih khak leng tun pen a gospel i photphot i takteh kuamah in biakinn sungah phone khoih thei lo ding. Praise the Lord. Kihoho thei lo ding cih pen hun a pat pan a tawp dong mang zo ngiat uh ahih tak cianga maihtong deng vat ning cih khawng om lo maw kai ve. Halleluiah. Kuamah phone khoih lo, amen mah pia, hoih tak mah ngen. Khawmlian bang a ihmut hun tung ta ih tak ciang amah pen zingsang nai 5 banga tho ta hi na mate. 4 le lang khawnga kiging a tho a, a paipai ta ih tak cianga amah ihmut hun ni ta ih cianga a ihmu dekdek phial mah zong amen mah ci taitai kei. I makaite zong thupi sa ing. Tuni zong tukhawm pak ni ci un amah hong zawn keu inah, a ni ni khawm ding ci inah, a laisai tu laitak sum nei kei veng aw ci. Topa thupha tawh 2023 a kipan an hong nekpih nak uh leh khangno meeting pen 10 vei val bang om ta in, ko le ko a kisaih den kei ka hih ciang uh a, tuni kei sum nei lo kai maw ci, ka sumbawm kai le pek khat lai bek om lai heh tak cianga, hi na, a dangte bel mun danga koih in i sumbawm sungah om nawn lo ci na maw. Tua tak cianga la tangvalte na kong tai nung ei sia cin, an va ne khawm kawm tua kawma tu khawm inah, tun zong ka gilnak vah lo mahmah lai in, Topa thupha tawh mate tampi mailam a ding khawng zong kikum inah, amau lunggulhna khawng zong gen inah ken hong ngaihsaksak an ne kawmkawm in, tu dongah ka gilvah lai ka mai bangah phiat man lo hi zezen kai ve. Tua za zong kong kigin hi inah, a sau le zong sau tak ding, sim tak mahmah dinga, a manlang le zong manlang mahmah kha ding hi. Hi in Lai Siangtho lamah paipah ni inah tua teng thu masa cipak ni inah mate. Hi in ka nungah hong zui un la. Efesa lian 2 a neu 10. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Ei pen, hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Philippi a lian 4 a neu 9. Keima genna le ka gamtatna panin, yaw sangsak la ne, thei-in na san uh thute nomau pumpi mahmah tawh na zui un. Khatvei lai na giahte na len kawm inla, nomau pumpi mahmah tawh na zui un. Tua hileh nopsakna a hong pia thei Pasian in note hong ompih ding hi. I simkhiat Topa kammal in a thakin nang hopih ta hen. Tua ahih maninah i etkak nop a le Efesa a lian 5na sung zong mate en le hanginah tua tawh zong kienkhawm thei hi cih zong gen nuam hang. Hih tengah Topa kammal i sim tak cianginah eite pen bang cia leh Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna gamtat hoih a nei ding, ut bangin a gamta dingte i hi hi ci peuhmah lo ahi ve. Gamtat hoih a nei dingte hi hang ci. Amen. Tu sung tenginah nitak lam hunpi khawng pai takte gamlum thei zel ih tak cianga a nung lamah hong paikhia zel kai ve maw. Hi in a kimodel saka paikhia hi peuhmah lo inah. Praise the Lord. Pawlkhat in la sasa na lasak man khia thawng takte phone khawng khoihkhoih leltak. Pasian thu khawng Bible study khawng piapia de pian a nung khawng na tun uh takte lawmte tawh kio o. Maw, tua bang ding pen Pasian deih lo hi. Tua pen i pa vet lo a dehtaka kigen hi ve. I kitel zawh nai kei lai leh pai phei a gil khawng kinuai phei kul ding. Hi in naupangte zong a tei piante, a khuatheisate, koi tengam a taitai na mu leh mate deng ciang khawm lian inah na bil uh pan hong kai phei henla, ci leng lala huai zezen sam in cin lau ken uh cin na tua cih sam kei unla. Hi in a taitaite hong tai lo ding ci kawk phei zel inah a gei uh a pai phei zel, pawlkhat a ut lo, hong hi cih tantan kei uh a ve, mai a pai ve ci leng ut lo. Tua ta cianga hi inah naupangte mahmah a kipan khuatheisa a en pen naupang i cih leh amau tangvalte khawng tawh kihuau ciauciau khawng na nei se. Nungakte ngei pian khawng mah ut dep uh in. Ai sa mahmah. Tua ciah ei pawl zong khat veivei i kigen zel kei a leh mate. Hi na a Pasian thu mah tawh i kicih kei tak a neu a lian kuamah nang kei a ci nuam veivei mawk i tak cianga Topa thu mah in hong puah le deih hiang. Halleluiah. Hi mah lo ia, tulaitak bang online a na pangbuk cih tawh mate a tuamtuam thang lo ke mahmah inah i Facebook te bang en le hang inah guai lungnop nading sangin lungkhamna mah in Topa kammal mah simsim liang i lungnuam hi ve aw. Amen. Topa kammal mah na zuih ding lampi hisakin na sim kammal mah nuntakpih sawm lecin khangto teitei ding hi teh cin a thakin thang pia nuam ing. Khangnote tungah zong tu sung teng hong gen ing. Siate in ah pulpit tung khawng pan khatvei takte ut lo pi-a kong tai giap uh thu khawng pen a ki-ut het lo hi-in kipau kha giap thei in ah, a iang tua khit zawh a kal khat en leng tua a kigen thu bangah gamta in ah na zui leh pawlkhat a kisia lo ding tampi na om mawk ahi ve. A kam bek tawh amen ci-in a nuntakna in amen ci lo mawk ahih tak cianga hi-in a kisongsa lawi i puahphat nop hanga a haksa gei tampi om mawk e maw. Tua tak cianga hi-in kei bang Tahan AG biakinn pi-ah gospel ka pai lai-a kisai lopi lungdamna thugen pen deihsak lua mahmah in suna Sia Pau Pu a cih hi-in ah, a hun zat ken tha ngah lua zong thupi lua a gentehnate zong tua hun a suang khawng mang la-in sehnel khawng la-in tua tungah tui khawng buakin a tua hun dingah khet mi a sa luai kai ve. Tua pen ki-apna samin ko tha gospel pai teng ken nipi ni sun hun la nuam ngei lo. No zang ngiat ding, kei tawh kisai lo bangbang ahi zong no zang ding siate no a hi. Tua lote bel hong pia khin uh teh lungdam lua ci ngiat kai ve. Ko gospel teng bang tha ngah lua ki-ap ke. Khristian nuntakna gen ahih cianga thupi sa lua. Jesu suangpi tungah i ding ding hi cih mate nungta ding hi hang. Tua tawh kisai hong genin tha ngah lua. A pawlpi mite a sapsap le kuaman uk ek ak e la ci lo. Amen la a ci mel om lo nitak ciang kei hun hi tai ve. Ka pai cil lam ahih tak ciang neu zaw lai. Hei, na biakinn lamlam uh bang ding sa na hi ua. Kem khawng bawl ve ua, na khangnote uh Pasian thu mahmah awlmawh lo va ci kha dihdih lai zang in ah. Hi-in a kim a pam a tengin khauhsa lua ahih tak cianga a kikhawm lo teng zong Topa deihna mi ding hi ven. A veng teng uh zong pai ngeingai in Pasian thu ngai uh ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh a aw la naupang aw a thu la gilo lua. Kha Siangtho nopih ta hen. Tua ahih tak ciang kidelh ngeingai in lungdamna thu bang za kha zezen uh ahi ve. Tua ahih manin ah itna tak tawh hong kigen, deihsakna tak tawh hong kitaigiap cih khawng pen haihai leng khum semsem hi. Praise the Lord. Tua ciang amen nakpi piang pia dih ve vua guai. Bangbang nasem zongin ci leng, ei, ci leng pen. Tua zong bel ahi lua, ahi penpen ahi ve. A iang tua tungah Topa in hong deih pen, tua itna tungah kilamin ah ama deih bang i nuntak ding le ama lim le mel i sut ding Pasian in ah hong na deih ahi hi. Halleluiah. Jesu Honpa Gumpa in sangin ah piangthak kei kikhel ta ing na cih khit takteh na sungah hong luah kibang nawn lo ahih manin na nuntak na kampau na omzia mahmah pen a kilamdan lo a phamawh ahi ve. Gadara khua ah dawi veipa pen a ciasa suangtum khawng tawh a kikui gawp, sikkhau tawh a kihen zihziah, a bottat giapgiap dawi tamin lua a lua ahih manin ah a bottat ziahziah dawi veipa ahi ve. Ahi zongin Jesu le nungzuite hong pai tak ciangin ah Pasian Tapa a lian Pasian Tapa aw bang nuammawh in mate, bang nuammawh in hong pai na hi hiam ci-in hong kiko in Topa Jesu mahmah in tua dawi a sungah a lut a tomin gel a ngawlkhiatsak tak ciangin ah dawi vei in ah a ci a kikui a liam zihziah, mipite in lau mahmah in a sikkhaute khawng a bottat ziahziah pa pen a guaktanga a om lam kiphawkin puante silhsak un ci-in kisilhsakin, hei, a lian mahmah Pasian Tapa buang bang nuammawh in hong pai na hiam a ci pa pen kisikin Topa mai-ah khukdin ahi ve. Praise the Lord. A kikuikui a ci pen kui nawn lo ahi ve. A ut banga gamta kampau nawn lo. A nuntakna Jesu tawh a kimuh takte kilamdang ahi ve. Ei pawl pen Jesu Honpa Gumpa in sang ci-in uang zaw tektek thei lai. Tuate cianga la kisa in ah nidanga i gam a khanlawhna a piancil in ci. Khanlawhna sungah a kihel masa i pu i paten, a piangthak masaten la sa in ah, ka dawndawn ngeite kun ken tun dawn nawn keng, ka teptep ngeite ken tun tep nawn keng, ka pianthak khit a kipanin ci uh a la sa hi ci. Tun a khangnote ahih kei leh a piangthakte in ah ka dawndawn ngeite ken tun dawn kik ing. Hi mawk ahi ve. Ka vikvik ngeite ken tun vik kik ing. Tua khit ciang bang a leh, ka pianthak khit a sawt loin hi zenzen. Kha Siangtho nopih ta hen. Ahi a guai. Pianthak cih khawng lawp saksak ke. Hi na. Malaysia hih tengah bel a diakin ah ei sung bangah a zu a za ci leng zong tampi a kipelh. Tua bang kong gen takte a dawn ci leng kei dawn lo, a tep ci leng kei tep lo, he, a muam ci leng kei muam a ci khawng zong om ding ahi ve. Tu laitakin a sawltakte bang om ding hi leh na Facebook zatna ah mang ci gamgam mai ding hi. Amen. A hun tawh kituak a na online zatna mah hong ci ding ahi ve. Hun khat lai in ah za khawng pen hong leng in i muk ah i kam ah hong tu lauh cih bang hi lo hi i cih mah bang a, game kimawl nading khawng biakinn nung khawng ah mate, a nung lamah a kawm tata zuan in game khawng kimawl hi diat thei hi hang khangnote. Maw, a mi gen lo ding tua no kitel ziau manpha ta. Halleluiah. Chin luan loh piau da. No? Tua hi in ah, tua game na hon nading ah bangci a online a hat kisam hi lai ahi ve. Biakinn ah wifi teng na hek pheiphei lai. Zo kei leh i data lei pen bang a hat penpente mah lei lai. I phone hong tawm vei ngak phot. Thakhat thu ah i khut ah i phone tung vat in ah, amah le amah hong kihong in i khut in amah thu ah mek ziahziah cih bang hi lo ahi ve. Aina, ei mahmah in i phone hong lakhia. Lai hat kei leh a lai mah zong tawm. A game mek ding khawng mah open a tawmcik khat ngak in ngak ke. Tua sung teng ah i lungduai lua hi zezen ahi ve. Biakinn sungah Pasian thu kigen, i bil hi lam pan a lut in a langkhat a pusuak. A nung khawng ah tu takpi nang koi ah, nang koi lamah, nang koi lamah. Tuhun ciang pil ta un ah amau zong a kam uh thuatsak lua mel nan lo ahi ve. Tua ahih manin ah hihte mahmah zong maw, khangnote, khangno na ahih manin a diak ah mate, i game mahmah zong pen hong tung vat in ah, amah le amah kihong vat ci-in ei mahmah in i hon tawm ciatciat hi. Tua munte pan a kikhel thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. I gamtatna pen Pasian tawh, Jesu tawh a kibang semsem ding, tua pen kong gentehna pak hi. Hih in, tua ahih leh kei tua ka zongsat hoih lohnate pan bangci kikhel ding ka hiam? Tunin zan nitak a kipan ahi zongin a sunin ahi zongin a Lai Siangtho tampi zong ka na lem a, na simin a bu hi ta leh, maths book pan hi ta leh, a tuamtuam pan a research zong ka na bawl a. Zu tampi a genna om in, ahi zongin zu dawn ken, zu ne ken cih sangin nu le pa mawhna bawl ken, hih ken, mi zi tawh mawh ken, mi pasal tawh mawh ken, angkawm ken, hih ken a cih pen tamzaw tham ahi ve. Zu pen mun tampi ah gen hi. Lenggah zu, khuaizu, zu, mate, henah zu a dawn khawm uh hi ci a kipan. Ahi zongin ah ei piangthak gupngah a kitel, Jesu an pa gumpa in a sang nai lote hong pai un bang ci leng tawm mahmah i ve. Zong kidong le a tamzaw piangthak hi hang. A piangthak nai lo a nungtolhte, ahih kei leh a Pasian a taisate cih lehang, Zomite in i muh a tamzaw kuate hiam cih leh, a zu dawndawn teng, a khaini muammuam gina i sak mel loh teng khawng kimu pah zetzet ahi ve. Tunin kong gen nop in, biakinn sung khawng tu kawmkawm in, online sung khawng panin a tangvalte, nupi khawng kamsiam a piapia lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Papi takpi nungakte khawng kamsiam a piapia lo dingin hong deihsak hi. Tua in khialhna lianpi hong tun hi. Nu le pa mawhna bawl ken, angkawm ken, mi zi tawh mawh ken, mi pasal tawh khial kei in hih ken a cih pen zu dawn ken a cih sang tamzaw hi ve. A zu tawh kisaina bel, zu bel a genna tampi om mah. Ka cih tak ciang zu dawn hoih hong ci hi peuhmah lo, zu dawnte no ai ci na kikhuan luat kei tuan kei un. Tua zong hoih lo veve hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Jesu mahmah in hi taleh, nungzuipite in hi taleh, sawltakte mahmah in hih thu pen nakpi takin gen hi. A diakin kuate tungah gen hiam cih leh thu umsate tungah gen hi. Amen. Amen. Pasal si khin, zi si khin lah hi lo. Um gige lai pi a kamsiam kipiapia ut banga gamta lai. Pasian a khitui luang ngelhngelh ding ahi ve. Kha Siangtho hopih ta hen. Nungakten zong maw, nungakten zong tangvalte khawng, a papite khawng kamsiam hong piapia khawng a om zenzen leh, nang zi nei khin lo na hiam ci lel ding na hi ve. Hong ho teitei leh block suk lel ding. Satan vanzat hi lel ahi ve. Tangval papite khawng zong khatvei i pawlpi group khawngah hong suak vatvat thei pen nungak lim khawng om leh a papi la teng mah kicomment in, kimeisian in ah, Vaisahsa mahmah hi. Hih thu pen hih ciah kong gen ngiungeu hangin a diakah kei broken family pan kikhangkhia ahih manin na kisa pha deuh ahi ve. Tua hi ciah ka zi neih khit a kipan nidanga lawm hauh cih taka hau no zong thei uh teh mate. Mun khempeuh pai leng an kigawl lo hi limlim phot ahi ve. Nekpih nuam, ngih nuam, bang nuam tam lua hi ta. Hi na. Tu dangah kuamah tawh ka kiho luang nungah puanten ka ten pen khangno tampi inah lai hong khak mu lai uh ahi ve. Sia na fashion laih na hiam? Ko zong kilaih ding ka yuam ciam ni a bang ci zezen ahi ve. Lawm pen hauh cih taka hau hi. Ahi hang zi ka neih khit takteh numei tawh kiho ho leng ka zi lungnuam lo ding, kei a ding mahmah in zong ka lungkiat ka thanem takteh khialhna hong tun thei ding cih tel ka hih manin kuamah hopih nawn lo ka hi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Zomi lal a len ni ding a khat a len ma deuh inah lengta ding ei ci a kitel tak ciang nipi ni sun khat ei kiang kikhawm in tua phawk lan a ni bel tel nawn keng, amah hong kikhop tel lai ka hi ve. Tua nin hun zang inah a man khit takteh hih tengah tawmvei tu in nungak khat hong pai. Kuamah tung gen lo ding ka ci inah ka zi tungah zong gen ngei khin ing inah a sawt mahmah ciah ka gen pan hi. Nungak khat hong pai in Puchung lam pan hong kikhawm khat hi inah pawl dangte, sia aw, kong gen nop mahmah khat om. Na zi neih ma hong gen ding ka ci in hong gen kha lo ka hih manah hong gen kei leng lah ka lungnuam lo ding. Om thei lo ka hih man hong gen ning ci. Bang a hiam hong gen in. Ken pen ka thugen ka hun zatte khong tha ngah lua hong gen ning ka sak leh na tangval lai in hoihsa in kong ngai mahmah hi. Tua pen hong gen nuam ing hong ci geu ahi ve. Hong gen lian ahi ve. Aw, hi maw, lungdam ei. Tua tawh khawlsan ka hi ve. Kua hiam cih zong kan nawn lo. Bang lai in maw zong ci nawn lo. Aw, lungdam. Mate. Manta. Amen. Kamsiam khawng kipiak le zong, aw, lungdam ei, hoih si cia, kilawm si cia, lungdam. Dang zom nawn lo, khawl lel. Paipaisak nawn lo ding. Kha Siangtho nopi ta hen. Zi na neih le na zi tawh lungkim. Pasal na neih le na pasal tawh lungkim. Tangvalte nungak tampi om, nupi tawh buai lo. Nungakte tangval tampi om, papi tawh buai lo. I Khristian nuntakna ah thu um masa penpente zong tua bangin a ut bangin paktat gawp uh ahih maninah sawltakte mahmah in amau hun sung Lai Siangtho sung Pasian kammal ah gen ciatciat in sim i ve tun. Kha Siangtho nopi ta hen. Halleluiah. Philippi, Efesa a lian 5na sung khawng ahi zong na en un. Hong sim nawn lo ding hi, ute naute. Tunin tua bang dinmun na om le tunin Jesu min tawh kikhel ta un. Pasian in deih lo hi. Zudawnte bek a mawhna khialin tuat ken. Pasian min na phat kawmkawm nangawn in zong a khial theihna i lam kiphawk in. Amen. Thuntakte tua bang khawng khialhna kisa lo thei. Kiciam nuihnuih zaw lai sawp hi. Zanin a Sianmangte khia zong gen ing. Tua bang nuntakna pen kei a dingin hong kigensak ahih leh zu dawndawn khat sangin, lu le taw thei lo phawk lo amte sangin kihzaw ing ci ka hi ve. Ahi zong Topa in hong it hi. Halleluiah. A mi mudah kenla gamtatna a hoih lo pen mudah in. Praise the Lord. Gospel paipai in paisuak cih khawng tam mahmah hi ve maw? Reverend Doctor Pum Za Thang tu laitak USA gospel pai ahi ve. Ei khia hong pai cil lai inah sia gen um lai hi in. Suan mahmah ta. M Design Hotel zong om nai lo inah tua a pakipaksan ngei a night club tungah hotel om penah khan kisapsak in. Siama Kim tate khawng zong om lai inah ko va pai inah tua leh sia aw na gim leh na vanleng tuanna India zong sawtvei tuang sim veve uh a ciam mate. Hong lenna paninah na gim leh mek nung ci ahi ve. A cih leh numei bangzah na hi uh hiam? Khat bek hi ung. Khat bek na hi uh leh hong mek dah un, ka zi bek meksak dih ci. A tawm pen mi nih pan thum hong pai un ci ahi ve. Bang hang hiam? Kikhial thei ahih manin ka kidalna hi ci. Amen. Khial thei cih kithei manin kidal ding hi ve. Aina, na ci le sa in a zui baih mahmah, zongsang nuam lo mahmah ahih tak cianga nang pen na kikep ding nakpitakin thupi ahih lam kiphawk in cih. Tuni inah zaknop na sa mahmah uh a, khum na sa, kha na sa uh a zong inah a kigen ziahziah hi mai ang ei. Topa Kha Siangtho nong lawng ta hen. Tua ahih leh kei bangci bangin kikhel ding? Maw, kikhel nuam mah ing. Mi ka hopihpih zongsang ing. Kamsiam ka piakpiak hong kikhel thei keng. Ka phone zatna ah nusia zo mahmah keng. Pawlkhat a ut ngeungau a, a kikhel zo lo zong tampi om ahi ve. Tua in a lencip. Topa Jesu in zong na gen giapgiap in, dawi pen mihing pumpi khatah 3000 pan 5000 khong a luat mu mawk hi ve maw. Na tut khiukheu hang. Bangzah tawh tukhawm na hi ding hiam kithei lo hi. Pasian thu na guang ziahziah lecin tua dawite mun la zo lo ding ahi ve. Amen. Topa Jesu in thugentehna khat gen beh lai in, mi khat sung pana dawi kihawlkhia inah, a sung hawm ahih tak cianga tua a dawi mah va pai kikin a et leh bangmah om lo, bang hang thu kikhol lo, Pasian thu le la om lo, Kha Siangtho teng lo, kihawlkhia. A sungah bangmah om lo ahih tak ciah bangci, amah sanga a siazaw, a zah sagih a siazawte samin lutpih hi ci mawk ahi ve. Tua bang lo din Topa Kha Siangtho nong lawng ta hen. Hih tengah Luka a lian 15 a neu 11 pan 24 i et tak ciangin kua nuntakna a kigen pahpah mu hiam cih leh tapa mangthang, tapa taimangpa nuntakna mu hi hang. A pa kiangah kei tan ding ngam neih le lamteng hong pia in ci-a a ngenpa ahi ve. Judah mite geina sungah a pa tungah a tan a ngah zah ding a pa in a piak matengin a ngam a gen peuhmah a pa kiang a ciah kik a leh denlup khuan, thah khuan, sihna dan kipiak theihna thukhun na nei mawk uh ahi ve. Cinah gamtat a sia mahmah. Mate, hi inah a cikzet huai mahmah a a kingaihsun pa kiangah gam ngen cinah na ciamteh uh hi. Ngeina na nei uh ahi ve. Tua hi inah a pa kiangah kei tan ding, kei ngah ding i neih leh lamteng ci-in a pa tungah nget tak cian a pa in zong nial loin a u tawh a neihsa, a u tawh a ngah ding a kimtuakin hawmsak inah, a hawmsak tak cian tua a neih leh a lamteng zuakin tua tawh mun dangah khualzinin va pai a, i deihsa mah bang nuamsa hi. Nungak tangval zu le sa tawh nuamsa hi. Ahi zongin a khualzinna, a paina munah kialpi tunga, kialpi a tun laitakin a neih leh a lamteng bei ta hi. A neih leh a lamteng bei khin ta ahih manin nek ding nei lo hi. Om nading om lo hi. Nasep ding zongin a zon nasep a muh pen bang hiam cih leh vok an pia ding hi mawk ahi ve. Vok an pia ding nasep hong ngah mawk. I theihsa bang hi. A tawpna ah a nuntakna amah le amah kingaihsun thei hi ci a ve Lai Siangtho inah. En khawm le hang inah. Hih tengah bang hong lungngai hiam cih leh vokkuang ngei taktak hong tungin vokte i nek bengapte nangawn duhgawh zah dongin, mate, a nuntakna hong om tak ciangin ah, aw, ka pa in ah a ta dinmun zong hi nawn lo. A nasemte an khamval tampi om mah ding hi ven, cih thu hong phawk ahi ve. Aw, ka pa in ah an tampi om mah ding hi ven maw, cih hong phawk tak ciangin ah, amah i nuntakna mahmah ah, tapa nangawn in ka pa in zong hong san zawh kei leh zong a ci dingin hong kilawm nawn keng. A nasem khat bang beek in ah ka pa in hong sang zo lai sam ding hi. Ka pa in ah an tampi om hi, ci-in a pa kiangah ciah ding lunggulhna, lunggulhna ngaihsutna hong nei hi, ci ahi ve. Tua ahih manin na kikhel nop leh na nuntakna a kilamdang ding, a kikhel ding na ut a leh nang mahmah pen kikhel nopna lungsim nong neih ding thupi hi. Halleluiah. A cih sam hang cihte pawl a pha lo ding hi ve. Praise the Lord. Amen. Kikhel ding cihna sungah, aw, kikhel nuam mah i ngei cihna lungsim limlim i pai ding maw? Hi in, ei utna lamlamah i lungsimte awnsak lo dingin, Topa deihna lamah, aw, ka pa in ah a nasem khat bang bekin zong hong sang zo lai sam inteh, ka pa in ah a nasemte an khamval tampi om lai hi ven cih kikhelna lunggulhna le kikhelnopna lungsim hong nei masa ahi ve. Tua ahih manin ah khatna ah nang mahmah i lungtang sungah maw, khial cih kitheipipi a maan kisate tak lo ding na hi ve. Khial ing maw, khial ing, kikhel nuam ing cih lungtang nong neih ding a masa in a kideihsak hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Kikhel nuam ing Topa. Hih ka nuntakna lui pen ning lua mahmah ta ing. Na deih loh na nuntakna pen a ning ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian deih loh nuntakna sungah nuam a sa ngiat lo dingin Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Halleluiah. Nang mahmah nuamsa lo ding. Ut nawn lo hih munah vok an hing teng tawh, vok an pia ut nawn lo tua mun pan pa in ah ta in hong san nawn kei leh a nasem khat bang bekin, halleluiah, bang hang tua mun pen ah a dinmun tawh kibang lo cihna hi ve. Tu laitakah a dinmun tawh kibang lo. Vok an bengap nangawn duhngawh tazen ahih manin ka pa in ah hileh an tampi kham ding om hi. Tua ahih manin kikhelnopna lungsim a masa in ah hong nei in cih pen a thakin ah thang pia nuam ing. Bang a leh kikhelnopna lungsim nei ding ci vo leh. Kikhelnopna lungsim nei ding. Thu nihna ah tua a hoih lo na gamtatna theipipi a i sep teitei. Zongsang nuamsa lua ta, a hoih loh lam thei napi-in zongsang lua ta ahih manin i khiat zawh loh tampi om hi. Na phone tawi lo a na om thei loh, mi hopih lo a na om thei loh, zu lei lo a na om thei loh, tuate pen khatna ah kikhelnopna lungsim nei la, nihna ah a tua mun mahmah nusia in. Amen. Nusia ding na ci vo leh. Tapa taimangpa pen ka pa inn ah an tampi om ding, ka pa in a nasem bang khat bekin hong sang zo lai ding hi, cih ngaihsutna kikhelnopna ciang bek hi loin, tua kikhelnopna lungsim hong neih tak ciangin a kikhel theih nadingin, a omna dinmun a kibat nawn loh nadingin, tu laitakah a dinmun pen ut nawn lo lua mahmah, ning lua mahmah ta ahih manin, kikhel nuam ahih manin ah, tua a vok kuang, a vok cinna mun nusia in a pa inn lam zuan a hong pai ahi ve. Halleluiah. Kikhel nuam mah veng aw, biakinn tung nuam mah veng aw ci in a tutu lecin bangci ciang tung ding? Kha Siangtho in hong tuah phei ding maw le? Zagal nuam mah veng, kigal zo kei maw ci teptep lecin bang ciang gawl zo ding? Leilei mawk lecin bang ciang gawl zo mawk ding? Na gawl nop leh tua a za kizuakna munmun zo nusia phot pah ding na hi ve. Amen. Game khawng zong pawlkhatte khangnote zong deihtak giap leh amah zong, "Aw, tuni a kipan nusia ning ei, khantohna lam pia kei ei. Mate, ka hun gu ei. Ka nu ka pate tawh, ka innkuanpihte tawh hong kitelkhialsak lel ei." Delete ke. A install sa teng uh lakhia ke. A dengtak cia a hun a cinpinte nai tua zah hi leh lawmte nasep man ta ding a ci-in a install leuleu. Na nusiat leh na nunghei nawn lo ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tapa taimangpa in ah a pa inn pan ah a taimangpa, hih tapa taimangpa vokkuang nangawn hong tun tak ciangin, tua mun ciang hong tun tak ciangin, tua mun a ut nawn loh khit tak ciangin, kikhelnopna lungsim a neih khit tak ciangin a pa inn lam zuan a kalsuan. Pai. Kalsuan. Kalsuan khia. Pai khia. Ngaihsunsun nawn lo. Lawm aw, hoih mah hi ven na cih hun sawt lua ta na kici vaw. Sawt lua ta. Tutu nawn ken la ding in ci vaw. Ding bek ken la pai in ci lai aw. Halleluiah. Halleluiah. Pai ahi ve. Kalsuan khia. Tua mun ut nawn lo ahih manin Topa Kha Siangtho ci-in ah thu ngen ngen in hong khel in cih bekbek hi nawn lo ahi ve. Tua ding teng nakpi tak thu hong kingetsak khin ta. Nang zong na pai ding na hi ve. Na Khristian nuntakna. Halleluiah. Hehpihna tha mah tawh pai o. Nang tang dinga liam le bala singlamteh pua a Calvary mual tungah a pai ngeungeu pa nuntakna en kawmsa in, ka hihna bang hong sang hi ta maw Topa ci-in Jesu en kawmsa in pai lecin nang a ciangciang na pai zawh loh nading om kei lua. Hih thu i gen tak ciang hehpihna tawh kilehngat hi peuhmah lo hi. Hehpihna hi Jesu mah en tawntung lecin na pai zawh loh nading om lo hi. Amen. Jesu en lo na pai kawma nang le nang Peter banga mate tui tungah pai nang le nang na kimuan na ki-et phei na kim na pam teng en Jesu na et loh tak ciang ke pahpah na hi ve. Tuate ciang haksa na sak luat takte hi zo kei, zongsang luat na khut khawng om kei, mi tawh kikhawl a tua ci nuam a tuamtuam na zongsanna teng pul takte hih tungah singlamteh tungah kikhaipa mitsuan inla pai ta in. Amen. Na khut a om thei nawn lo tak ciangin na kam a hoih lo teng gen ding. Siatna ding pau nuam kei tak ciangin nang a dingah kam khat zong a pau lo, a kiphel tawm lo, a thuak ngiungeu pa nuntakna mu in. A khut ah siktukilh tawh kikilhpa, a khe ah kikilhpa, a pang ah kidawtpa, mihing mel zong pua nawn lo zah dongin a kibawlsiapa nuntakna na mitkha bawl inla, na lungtangah vom inla, na upna a khatvei ciah kik inla, tua Jesu mitsuan in i Pa kiangah pai ta in. Halleluiah. Ute naute, tua bang nuntakna Pasian deih loh khuamial gamtatnate tuni a kipanin paisan ding hi hang. Na Egypt nuntakna khempeuh mangpha pia in. A lungleng a phawk Egypt mah a cici teng lamkalah Israel gam lut ma-in a khangthakte ahi Joshua le Kaleb le khangthakte lo siah sehnel gamah kiphum mawk hi. Topan phum hi. A Lai Siangtho in phun hat lua uh zong ci hi. A lamsauna uh selgup ah ka kip uh leh khatvei ua lam a sawt kum sawt tham khin ta hi na. Papi khat lungkim lo. A ba Lai Siangtho in ci khin gige nang bang dia lungkim lo kici kei na mate. Tua dan khawng a lungkim lo zanzan om thei ve. Tua bang lo dingin ah eite thakin kihanthawn nuam a. Halleluiah. Amen. Paikhia. A paikhiat takteh a nung lamen nawn lo hi. Nung hei ken. Nung hei ken. A nung hei a ci khuam a suak kua? Lot zi. Nung hei ken, na nuntak nading un tai un. Tai kawmkawm a, a neih le a lam teng uh, a hauhna nop a sakna teng uh mah iplah a, a nung hei pen kua? Lot zi. Bang a piang a leh? Ci khuam a piang hi mawk ahi ve. Tua mun a ding suak. Na mai na nawt suak nop a leh, na kikhel nop taktak leh, tua pen i Khristian nuntakna sung ahi maw ka cih, na zongsat hoih lohnate, na kikhel nop taktak leh, na kalsuan na mailam nawtna na nunglam hei hei nawn lo ding hi teh. Amen. Mangpha na cihte mangpha ci lel ding. Nung hei kik nawn lo ding. Bang a ci tam, ka lawmte bang ciang a tung ta tam? Level bangzah ciang a tung ta tam? Tulaitak amau bang a ci tam? Tuni ka ho lo a bang a ci zen tam? Siatna iplah kin la, siatna paisan in. Amen. Nung hei ken, Lot zi nung hei hi. Ci khuam suak takpi hi. Topa tawh na kiciam khit takteh nung hei nawn kei in. Amen. Khauh i sa lua hia guai? Nem i sa lua hia? Lai Siangtho kan hong hang zui lai vo. Philippi a lian 3 a neu 8. Hih bang nate bek hi loin ka Topa Jesu Khrist ka theihna manpha zaw luasa ka hih manin na dang khempeuh ka sum ngam zaw lai hi. Khatvei tua ci lai ni. Na dang khempeuh ka sum ngam zaw lai hi. Khrist hangin na dang khempeuh ka nusia khin a, Khrist hangin na dang khempeuh ka nusia khin a. Na lungtang tawh sim lai in khatvei lai. Khrist hangin na dang khempeuh ka nusia khin a, Khrist tawh ka kipawl theih nadingin na dang khempeuh nin neng bang lelin ka ngaihsun hi. James a lian 1 a neu 21. Tua ahih manin ngeina hoih lote le gamtat siatte khempeuh nusia unla, Pasian thu mangin note lungsim sungah a hong koih thu zui un. Tua thu in note hong honkhia thei hi. Khut bengin Topa kammal muak khawm ziahziah ni. Paul in Jesu itna tawh na dangte a tuat tak ciangin nin neng bang lelin ngaihsunin Benjamin suan, mate, Farisaite lakah khat ahi pa, amau a dingin a manpha mahmah, min nei mahmah, mite in a en mahmah pa mun, a dinmun nangawn zong, a manphatna a kicite nangawn zong, ci le sa tawh hi a kisate nangawn zong, ka nusia lel hi ci lel ahi ve. Amen. Hehpihna sungah, itna sungah na kalsuan takpi leh na dangte khempeuh nin neng bang lelin ngaihsun zo lo ding hi teh. Bang hang hiam? Sing tunga kikhaipa hang mah hi. Amen. I gamtat pha, i hoihna hangin vangam kitung lo, tua pen nakpi takin kigen khin hang. Tua khempeuh tangin aman thuak khin ahih manin Jesu Khrist nungzuihna ah na dang khempeuh nin neng bang hi lel hi. Halleluiah. Ama deih lohna ka sep ding pen na sa ngaungau ing cih nuntakna i hih theih ding thupi hi. Amen. Tua ahih manin hih Lai Siangtho i sim mah bangin ah gamtat hoih lote, gamtat siate khempeuh nusia unla ci hi. Nang mahmah in nusia ding, paikhia ding. Topa hangin maw, na pumpi deihnate khawng, Pasian deihna tawh kituak lo na lungsim deihnate khawng nusia ngam lecin Topa ompihna mela hong kilang teci a ngah lel ding hi ci. Topa kiang pan nopna taktak tuate sang a thupi zaw ngah ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Khen zo kei ning, hih zo kei ning, nusia zo kei ning na cihte tuni a kipanin len nawn ken, khahsuk lelin, nusia in, nuhei nawn ken, na mainawt in, Topa in nang ompih ding hi. Mang dedek zezen ve hang e. Thumna ah nuntakna thak sungah kalsuan in. Amen. A lui na nuntaknate nusia inla. Maw, sun hun bang hi le sawtsak lai ding ka ci hi na. I hun man baih dinga zong kigen pian hi na mate. Lunggulhna takpi tawh na ngai lecin bel na nuntakna ding tua tun tomno sunga pen na khangtawna ding khom takpi ding hi teh. Bang hang hiam? Pasian thuman thutak ahihna hang hi. Amen. Tapa mangthangpa a pa kiangah hong ciah takpi in ah, a pa in ah na galmuh masa ahi ve. Na mu masa. A ngeina uh tawmcik khat tawh pan i hih manin tawm khat mah gen kik lehang, a pa kiang panin gam ngen in ah, kei tan ding teng piancin a gensa mi peuhmah a pa kiangah a ciah kik leh a veng a paam a mu khempeuh a theiten suang tawh lamkal pan a denglup khuan ngah ahi ve. Denglum ding. Ahi zongin ah a innkuanpih a pa kiang pan ah a paikhia pa, a pa in mu in, ta in a sanna a pa in ngawngkawi in a nap man leh a kidenglum ding pa pen kidenglum lo hi. Tua ahih manin a pa in a muh tak ciangin a ta tawh nungak lun a ta lamah va pai a, ngawngkawi in a nam hi ci. Pasian deih lo i gamtat hoih lo cih thei gigu pi a i sepsepte maw, nusia na ciah takteh lamkal a hong kibawlsia ding zong i Pa in hong deih tuan lo hi. Na hihna bangin hong sang hi. Halleluiah. Na kisik kik taktak a, Pa kiangah nuntakna thak sungah nong lut a ka hih bangin Pa aw ci-a kisikna taktak tawh nong ciah ngeingei le maw, i Pa in ah mawhna bangzah na bawl phial zonga sanlah nei lo i Pa hi mawk ahi ve. Tua tengah i phawk dingin, tua tawh khuan kiluat a, ei le ei khawng i ut banga gamtat ding zong hong deih tuan hi keng. Tua bang dinmun pan i Pa kiangah ciah i hihna bang hong sang hi. Jesu in bang ci hiam? Pasal tawh a mawh laitaka a kikaikhen uh genggang zezen mate. Tua kaihkhiat ding zong nopkhol kente. A kaikhiate zong kinsa bilbel in. Jesu mawhmat nuam a kaikhia hi zezen ahi. Thuduh lua cihna hi. Mi mawhmat nuam a mi umkhawm lai kim kaikhia. Nono, tu hian na kizo, upa pawl i kizo dia ci bang le. Siate ta va kuan ni a ci zezen. Ut het lo ding zenzen mahmah uh ci. Kikhen mai ding ve i bang hi leng. Amau pen bel a mipil misiam a muan teng mah uh, a ulian mi thupi teng mah Jesu mawhmat nuam. A kampau tungtawnah a khialh nading man nuam lua kisa, nang zong mi khialhna khawng a manman ding inah a pang khiukheu lam din Topan thupha hong pia kei ta hen. Thuhoih a man leklek, a bawh leklek din Topan thupha hong pia hen. Amen. Hia pen thu khat kigen leh bang teng a khial tam, bang teng a sa tam, bang a ci tam, online an ve uh a. Sermon khawng mah le a vekpi a kingai lo, a hoih lo tawmcik khat a khialhna ke tawmcik khat kitan inah, tua kibawl inah, a hoih penah amah hong bawl inah ca, tun bang pangbuk ciang tung ke hi ta. Zanthai khawng takte cialpi bawl ding, history maker bawl ding, pawlkhat ten na pangbuk cihcih sak lai bang cih ding. Tua lakah a kihel lo din Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Topa Jesu in tua a kikai numeinu a tom inah Jesu kiangah uliante nong paipih tak ciangin Moses thukham bang ahih leh suang tawh den lup ding hi. Nang e bang na ci hiam? Thu duh lua, Jesu mawhmat nuam lua hi ta ahi ve. Topa Jesu in mawhna nei keng a ci peuhmah in deng masa un a ci uh leh, siangtho le migi a kisa mahmah maw, siangtho le migi a kisa mahmah biakna ulian a uham penpen in a suangkhia inah nungheisan in ciahsan hi. A ban a ban uh a kuamah in deng ngam lo. Kileh kik uh ahi ve. Jesu in numei kianga kuan nang tungah thu hong khen hiam a cih takte kuamah hong khen lo hi. Topa Jesu in bang gen a leh i vekpi in i theih ngeingai sa hi. Bang gen a leh ken zong thu hong khen kei ning. Bang vai kha? Nidang ciangin mawhna bawl nawn kei in. Amen. Amen. A bawlbawl ding ang deihna bawl nawn kei in cih Topa Jesu inah a hihna bangbang a sangpa in mawhna bawlbawl ding deih peuhmah bawl nawn ken aw na inah ciah in. Cia sawl in mawhna bawl nawn lo dia sawl ahi ve. I hihna bangbang sang i cih tak ciang hi mah hi, ahi takpi hi. Ahi zongin a bawl kikkik dingin Topa in hong deih lo hi. Amen. I Pa khitui vana, i Pa khitui luangsak nawn kei ni. Khasiatna khitui luangsak nawn kei ni. A sisan khempeuh hong bawk khin ta, kicing lua ta hi lo maw? Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih maninah hih nuntakna thak sungah kalsuan in, Topa, nangma deihna bang a ci zo kim din mimal khat kim Topa in thupha hong pia hen. Hih dan kong gen tak ci, kei maw dik pen inah, kei maw a tua ci kei, a ci hi peuhmah kei. Na khialhna sa ah khialh kik sawm nawn kei in. David kumpipa khial hi, Topa tung thu om hi. Pasian lungtuak pa bang kici hi, ahi mah hi. Ahi zong aman a khialhna sa khial nawn lo hi. A mainawt hi. Amen. Ei pawl, tu kal, tu kum sung ka sahdah gawl zawh na dih cin. A mai kum a i thunget pen tua mah hi in, a khangto thei lo hi mawk hi ve. A ze-etna bek zong, haksa i sak pek bek zong, kilaih bek leh i sen khat a kah ding in, kah ngiat lo. Kibang den. A tuat tenga tanlang kum 7 cih dan khat a tutum mai i ve. Kilamdang ngiat ding. Amen. Halleluiah. I thungetna ten pia bang haksa sa mahmah na cih khawng bang hong kilaih zezen le aw a khangto hi cing kici thei ding hi zezen ai. Tua hi lo a kum sima tua cih hi den ke. Tuni a kipanin khangnote Pasian in ah eite pen a ut, i ut bangin a gamta ding hong deih peuhmah lo. Ama deih bangin gamta in, ama lungkimna ngah in, ama kiang pan lungkimna pan a hong luang thupha, sathau nilhna, ompihna thupha a cihte a sang dingin ei teng deih kim hi. Halleluiah. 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 Satan in sem zo kei ni teh, hih zo kei ni teng cici ding hi. Jesu nong zawhpihsa hi ei lau kei aw. Pasian tanu hi ngei ci aw. Pasian tapa hi ngei ci aw. Na nunluih teng phawksak zel ding hi ei. Tunin hih dan thu kong gen a, na kisuan nading hong gen hi keng. Topa tawh na thum khit a le lungmuang takin na mailam nawt aw. Topa tung na ki-ap khit nak a le suakta lel aw. Suahtakna takpi Topa nong pia khin hi ei. Halleluiah. Satan pen bang ci, John a lian 10 a neu 10na ah, gutate pen gu ding, that ding, susia ding. Na kisuan nading, na ki-awih, na maingal loh nading teng khawng pen na lungdamna khawng gukguksak ding ahi ve. Aw Topa tungah kisikna tak tawh na zuat khit leh lungmuang taka pai pheupheu ding. Hong kisuansak sawm le taikhia ci ding nei ve. Na gei-ah kuamah om ahih lo hang a kimu thei lo khanin pen na sungah hong luah nuam pen hawlkhia ding na hi ve. Satan pen bang ci a leh na nial un ci ngiat ahi ve. Amen. Aina, na nial un ci a nial ngiat ding. Pasian deih loh thu hong pai khempeuh nial ding. Praise the Lord. Zak nopsa lai kei leu cin kilawm viau kong muh dan. Nai lang khawng i zom lai dia le. Tua ahih manin ah ute naute tuni in i khangno hun sungah nakpi takin kiphawk ni. Topa in i hih bangbang sang lel cin na ut bangin gamta peuhmah kei in. Na ut bangin na gamtat sawm tak ciangin a mel nangawn kitel nawn lo zah dong a liam nang thuak a kibawlsia pa hong en lecin maw, na hihna bangbang, na hih bangbangin hong kisan zawh nading a thuakpa hong en ngeungau mai aw. Na khe in siatna lam a zuat ding takteh a khe ah siktukilh tawh a kikilhpa, na khut in mawhna a bawl sawm takteh a khut ah siktukilh tawh a kikilhpa, mate, hi in a pang panin a kidawtpa, na lungsim sungah siatna hoih lohna bekbek na ngaihsutnate a om laitakin a lu tungah linglukhu a khupa hong phawk inla, tuate hong pelh in, tuate hong nusia in. Hanciam ni, i mainawt ni, khangto ni, i Pa lungdam nading hanciam ding hi hang. Amen. Praise the Lord. Tua teng a liamna, a mangthuakna teng bang hangin hong gen ka hiam cih leh, hehpihna mah bulphuh in, tua mah mitsuan in, tua mah tungah kinga a, tua mah tawh a kalsuan ding kong deih hi. Tua mah en tawntung ding hi hang. Topa kha in hong lawng ta hen. Amen. Tua ahih manin ah, denga kong gen mah bangin, zu dawnna khawng, thaikapna khawng bek a sia sa peuhmah kei un. Maw, tu hunah online panin ah siatna tampi om ahi ve. Om, om, om lua hi. Siat theih nading mun citengah om hi. Tam semsem, khang semsem lai ding hi. Tua sungah Topa in a tate hong kem ding hi. Topa kepna sungah om ta in. Amen. Hih ken sem ken hong cih pen Topa hong kepna hi pah ahi ve. Aina, Topa hong kepna hi pah. Hong kepna sungah om peuh lecin siatna tung lo ding. Kha Siangtho in hopih ta hen. Jesu hangin kei pen a suakta hing, koi thum vei kha ni thum. Jesu hangin kei pen a suakta hing. Jesu hangin kei pen a suakta hing. Jesu hangin kei pen a suakta hing. Amen. Jesu hangin hih khempeuh nawkzawh nading thahatna ka nei hi. Kha ni thum. Jesu hangin hih khempeuh nawkzawh nading thahatna ka nei hi. Jesu hangin hih khempeuh nawkzawh nading thahatna ka nei hi. Jesu hangin hih khempeuh nawkzawh nading thahatna ka nei hi. Na pulak pen na nuntakna in zui ta hen. Halleluiah. Kam bek tawh amen a cite hi loin i nuntakna mahmah in amen ci ta hen. Tua hi tak cianga kua le lang i vekpi a dingding, na khongte uh a nung lamah koih, a mai-ah pai, suahtakna la sa ziahziah ding, Pasian min phat ziahziah, gualzawhna pawi kham ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Khangnote a mailam ah tai phei ziahziah vo. Topa min phat ziahziah ding hi hang. I gualzawhna la in sakhawm ziahziah ding. Tuni pen pulak ding hi ve i gualzawhna. Kiap ngiungeu ding hi lo, pulak ziahziah ding hi hang. Oh, sharapapapa. Lawp mahmahna tawh mailam ah tai phei vo. Hong awm kawm, hong awm kawm, Topa min tawh awng kawm ziahziah hong pai phei sun ua. Tangvalte, nungakte, Topa min phat ding, suahtakna la sa ding hong pai. Halleluiah. Suahtakna la sa ding kua teng a lawmte? A lawm mahmah teng khut beng in awng ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Jesu hanga kisuan nading khat zong om nawn lo hi. Amen. Amen. Jesu hangin kisuan nading khat zong ka nei kei hi ci ni, khat, nih, thum. Jesu hangin kisuan nading khat zong ka nei kei hi. Jesu hangin kisuan nading khat zong ka nei kei hi. Jesu hangin kisuan nading khat zong ka nei kei hi. A thanemnu hi kei teh, a thahatnu hi teh. Tuni in na nusiat zawh loh khempeuh, tangvalte, nungakte, nute, pate, nawk zo ta teh. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Awng in khut beng ziahziah ni, khat, nih, thum. Pulak ding, huan khan ngiat ding. Satan in tu laitak zong hong hencip lai-ah na sumtawngah a tuamtuam guan leh singkhia ziahziah mai ding. Halleluiah. Topa min phat ding, Jesu hong sepsakna phat ding, tuate khempeuh singkhia ziahziah ding. Hong hen zo nawn lo, thuk nei zo nawn lo. Halleluiah. Amen. Khut beng ziahziah ni ei. Ke, i diam keng i ma. Come on. Satan hong hencip a, Jesu hong khahkhia zo. Ka khualelna khempeuh hong zawhsak khin zo. Gualzawhna la sa in. Zawhna la in sa ni. Gualzawhna diakte ngai in. Lau in diang in. Lau in diang in. Topa kha. Ke, come on, come on. Satan hong singkhia, singkhia. Singkhia ziahziah. Halleluiah. Hey, hey, hey. Hong telkhia zo hi. One, two. Teisak ta zo hi. Mawhna kong sung pan hong khumkhia zo hi. Topa Jesu. Kei suakta zo hi. Kei suakta zo hi. Mawhna kong sung pan hong khumkhia zo hi. Topa Jesu hi. Kei suakta zo hi. Kei khut beng khawm ziahziah ni. Ta, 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 ta. Halleluiah. Ta, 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 ta. Hey. Ta, ta, ta. Pulak in. Satan hong hencip a, Jesu hong khahkhia zo. Ka khualelna khempeuh, hey, hong zawhsak khin zo. Zawhna la in sa ni, zawhna diakte ngai in. Lau in diang in Topa pha. Satan, Satan hong, hey, i kha, hey, diang, diang, diang. Topa Jesu in singlamteh hong khahkhia zo hi. One, two. Kei suakta zo hi. Mawhna kong sung pan hong khumkhia nungta zo hi. Mawhna kong sung pai hong khumkhia zo hi, Topa Jesu. Kei suakta zo hi. Kei siam. Kum gik tawh Topa min phat ziahziah hi. Khut beng ziahziah hi. Halleluiah. Satan. Satan, oh, hey, na khau kei deuh, Topa Jesu in singlam tungah hong piakhia zo hi. Khonungte pulak khawm. Satan, oh, hey, na khau kei deuh, Topa Jesu in singlam tungah hong piakhia zo hi. Khatvei lai, a ngai zo lai na. Satan, oh, hey, na khau kei deuh, Topa Jesu in singlam tungah hong piakhia zo hi. Oh, kei suakta. Kei suakta zo hi. Hey, hey, hey. Mawhna kong sung pai hong khumkhia zo hi, Topa Jesu. Kei suakta zo hi, kei suakta zo hi. Mawhna kong sung pai hong khumkhia zo hi, Topa Jesu. Kei suakta zo hi. Na kiate tawh na kibia. Kei suakta zo hi na ci bo. Kei suakta zo hi. Amen. Khat tawh Topa min phat lai ni. I ut lai hia? Nai 10 a man ding i ut lai hia? Bang la teel ding Topa min phat lai ding i suahtakna la. Lamdiang maw? Lamdiang tawh Topa min phat ding. Jesu sungah suakta. Halleluiah. Amen. Jesu a thakte lam in diang ziahziah lai ding. Amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Na pumpi mahmah khawng na lawkkhia in aw. Na kisingkhia ding, praise the Lord. Hey. Halleluiah, halleluiah. Biak Topa, na khempeuh ken gualzo thei hi. Jesu hangin a gualzo thei, halleluiah. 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 Amen. Vanglian sisan phat lai ni. Amen. Amen. Gualzawhna la ken ka sa, suahtakna dialkhai in, lungnop khamuanna kici ngah tang e. Mi hampha, mi hamphate pen hi ta, a dawngtu tawmte. Hangin mi hausa hi ta. Suak ka sa, tua hi kei ka lungdamna. Tua sisan ka hauhna le ka damna hi. Tua hi, tua hi ka kisaptheihna. Tua hi hopna hong piaksa. Tua sisan mi ding mi siangtho hong tangsa. Nidang in Satan khemna, nidang in Satan khemna, bawlsiatna, bawlsiatna thong sung ah. Kei ka om hangin, Topa sisan tawh ei hong tangtung zo, suaktate tung suahtakna la sa. Amen. Tua hi, tua hi kei hong suakta, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong la hong diansa, tua sisan mi ding mi siangtho hong tangsa. Na vai pat tau na supat hong lia in hong gal in, hamsiatna khuak le na pan hong zo tua si in, thumna tauna keng bei zo. Tunau sisan hangin, sisan hangin, Satan lutu gualzawhna. Amen, amen, hallelujah. Tua hi kei hong suakta, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong la hong diansa, tua sisan mi ding mi siangtho hong tangsa. Hong pan ding panna, gualzawhna pan, gualzawhna pan, lungkhamna pan lungnopna, suahtakna ngah tang e. Sungkhana pan lungnopna, zawhna pan hauhna, zawhna pan hauhna. Amen. Kan khan lamah tun lo zawhna na ka sa. Tua hi kei hong suakta, tua hi kei hong suakta, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong la hong diansa, tua sisan mi ding mi siangtho hong tangsa. Tua hi kei hong suakta, tua hi kei hong suakta, hallelujah. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong la hong diansa, tua sisan mi ding mi siangtho hong tangsa. Tua hi kei hong suakta, tua hi kei hong suakta. Amen. Tua hi kei, tua hi kei ka suahtakna, ka lungdamna. Sisan ka hauhna. Crusade ah na zom kik un. Khangno teng vaikhak nuam ing ei. I hoih mana Topa min kiphat hi lo in ah, hoih lopi mah kiphat hi. Zu kidek zo nai lo khong na om le zong na kidek zawh ciang phat sawm ken. Na kidek zawh na dia phat ding hi teh. Halleluiah. Amen. Topa min phatna pen gualzawhna hi. Amen. Na lelh bangzah om Topa min phat ding hong kisakhia in. Amen. Happy takin ah champion, sorry, history maker tak ciangin ah a mai-ah vap na pai phei inla, tua Topa min phat ngiat dingin na kuan lecin Topan nang a dingin man nei takin ah hih cialpi pen inn lam na zot dan hong kilamdangsak ding hi. Halleluiah. Amen. Tuni Sia David in ah thu hilhna khauhtak le thupi takin ah hong gen in ah manpha i sa hia guai? Manpha. Manpha mah tawh. Hih khempeuh a kong a thei phaw zawh nading pen phatna sungah gualzawhna om hi. Halleluiah. Amen. Topa min a phat nuam kei khat a awng khawm lai na khan nih thu. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topan gualzawhna hong koihsa hi aw na sungah. Pai inla mawh nawn ken cih kammal sungah mawh nawn loh theihna vangliatna Topan koih khinta. Amen. Na kikhel, na kikhel khit tak ciangin ah a lam a diangte mah hoih deuh cih danin na ngaihsun leh na lam hun ding om lo kha ding hi. Na hih dandanin kisung pai inla lam phot inla diang phot inla Topa mah na kisung lecin. Amen. Khamtheih guihtheih zu le sate a kipan a hoih lo zongsatnate pen na dianna zahzah Topa na letsakna zahzah in tuate lei-ah kisikhia kesuk. Amen. Halleluiah. Late lai-at pan bang ci hiam cih leh Topa tawh hangsan takin i hih ding hi. Bang hang hiam cih leh amah pen i galte lei-ah hong sikcipsak ding pa hi ci. Halleluiah. Amen. Tuni-ah Sia David in thu hong gen laitakin na zawh loh pawlkhat hong kilang ziahziah ding hi. Amen. Na kim na pam a na naseppih mihingte i gal hi zenzen loin tuni-in i ci le sa deihna i lelh pen i gal lian pen hi. Tua khempeuh i zawhpih nadingin a Topa in khauh takin i hih ding hi. Amah pen i galte lei-ah hong dotcilsak ding pa. Halleluiah. Amen. Topa gualzawhna singlamteh ensa in na diangdiang lel na, na phatphat lel in. Amen. Na nuntakna Topa in puahpuah ding a na mel nangawn hoih semsem ding hi. Halleluiah. Amen. Phatna sungah gualzawhna om ngiat hi. Nakpi tak lungdam hang thungetna nei ning. Topa lungdam lua ung. Tuzan in ah Sia David tungtawn in ah gualzawhna thusim kote nong hilh man na tawh lungdamna hong ko ung. Amen. Tuzan a suakta lote ka suahtak zan uh Jesu min tawh hi ngiat ta hen. Amen. Khentat zo lote ka khentat zan uh hi ngiat ta hen. Amen. Nuam ung ei Topa Pasian. Ci le sa zongsatna hoih lo khempeuhte nusia zo dingin Topa mithak nin a thakin kote nong bawlpha khin ta hi. Amen. Kote sungah zawhzawhna nong guan khin ta hi. Amen. Tua ka zawh theihna lampi ka zotna uh ahi nangmah phatna pahtawina sungah hawmthawh lo ta zang ziahziah khangno teng hisak ngiat ta in. Amen. Ka lawm ka gualte in kote tung pan teci mu ngiat ta hen. Amen. Daniel le Sadrak, Mesak, Abednego te tungah a ompih Pasian na hihna teci a kilat mah bangin Topa, huih lakah nangmah min hong phat bek ka hi kei uh hi. A mawk lam a mawk dian ka hi kei uh hi. Nangmah in teci hong thu ding na man Topa na tawh lungdam ung. Amen. Cialpi ah a hi ban zom kik a nangmah min phatna pahtawina sungah ka zawhzawh lohna pawlkhatte tungah gualzawhna nong piakna hong musak ta in. Amen. Ukzawhna vangliatna minthanna khempeuh nangmah kong pia kik ta uh hi. Phat dia kilawm pen, pahtawi dia kilawm pen nangmah kong phat khak, kong pahtawi khak manun ka khete uh nangmah phat nading diang kha in ka khutte uh ka lap khak man hampha ka kisa uh hi. Amen. Aw hut lianga phat dia kilawm pen Topa nangmah na hi hi. Amen. Nangmah kong phat phat ding uh a ka khawl ngei kei ding uh hi. Amen. Halleluiah. Ka ciahna mun uah Topa hong ompih ta in. Inn lum lo lum cidam ludam takin hong tunpih inla kal khat sung tawntunga ka sungtumna ka pusuahna mun uah Topa nong ompihna lamna hong kilangsak ta in. Cialpite zong ka zak ding na kammalte zong in ah, aw Topa Pasian, na mi siangthote hong puak ding kha khanlawhnate Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Amen. USA pan hong pai dingte hong puak ding kha khanlawhna ZCA pawlpi ah Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Kawlgam pan hong kipuak ding kha khanlawhna Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Amen. Halleluiah. Lungdamna kong Jesu min suangin thu ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Sagih le ci khawm dei guai. I gualzawhna pulak khawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Ha! Piang ziahziah. Ha! Nih vei. Ha! Thum vei. Ha! Li vei. Ha! Nga vei. Ha! Guk vei. Halleluiah. High five na kipia ziahziah bo. A gualzote hi hang e. A gualzote hi hang e. A gualzote hi hang e. Amen, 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 amen.